ngaphansi kwegama lenkosi. Ndibulise kakhulu inkolo enhle uThixo asinike yona. Abefundisi bethu abangabazali bethu. Ndibulise nazo zonke ke i-political parties ezilapha. Bandiyacinga into yoba ne-ANC ikhona. Ingabi naxhala bethuna asizangothuka yona. Sizoyincedisa. Ingathi xa ibona umkhonto ifuna ubaleka ithi izawuhlatywa. Hayi, asisahlabi ngomkhonto. Umkhonto wethu bubulumko uThixo asinike bona. Bubo obu sihlaba ngantoni ngabo. Ikwayiloo nto sizayithetha apha. Mama, i-ATM yabakho ngo-1970. Njengoba wena uyazi ngo-2018 xa iqala ukwenziwa City. It was established in 1970. Ngo-1979 yanikezelwa kuMposi Luphakathi. kuMposi Lundlovu. Ubani uMposi Lundlovu? uMposi Lundlovu ngabantu bakha i-South African Native Congress. I-South African Native Congress yayikweza inkosi necawe ne-activists ke, that is amachantliziyo. Kodwa andithandi wabala kakhulu amachantliziyo kuba ngabantu bebenyanzelekile babezi-subjects zenkosi. Yiyo loo nto sesithi yakhiwa zinkosi kuba abanye aba bebezi-subjects zantoni zenkosi. Bebenyanzelekile babathini bebenyanzelekile baxhase ntoni inkosi yabo. So masivume nje sithi ke i-South African Native Congress yakhiwa zinkosi. Bantu bangazange banyanzeleke uba baxhase inkosi yayicawe. Angabi nandivana. Abantu babini inkosi necawe, abo bantu bayindalo kaThixo. Ndibeka kanjani? Ndizawuqala ndithi ungumntu kuba hayi ndithetha ukuthi ukuze kubekho inkosi. Inkosi yenziwa nguThixo. Kuba lonke igunya livela kubani? kuThixo. Ukuze kubekho ntoni umfundisi, noba ngumprofeti noba ngumpostile, loo nto yenziwa ngubani? nguThixo. Abekho abantu abakwazi ukwenza umpostile. Ndibeka kakubi nale nto. Bengekho nabantu abakwazi ukwenza ntoni? Inkosi. Ligunya elo laphi laphezulu. Now kuthe kwabonwa into yoba ezi nkosi zirhuqa i-natives, that is abantu baphi bale ndawo. Yangenelela ke iBritani yancokola nabantu babo apha make kulungiswe le nto yale Congress. Xa kulungiswa le nto yale Congress ke uba ingabi nodlame kakhulu ngakubo, kwafakwa ke ngoku i-mainline churches ezazingekho ku-South African Native Congress. Zangena ke i-mainline churches zangxenga ntoni amakholwa la. Kwathiwa masiphunge lapha emakhosini. Yaqonda uba inkosi yiyo eyayintoni eyayikhokhele ku-South African Native Congress. Kodwa hayi masuse namakhosi phi apha ekukhokheleni. Wayijonga uhlatywayo ke inkosi okwakhe yamakhoyikhoyi. Ikumkani yamakhoyikhoyi yabaleka ngapha le nto. No. eKapa ibalekiswa into yoba amakhoyikhoyi asikamane icela ngoku abelungu elo xa sibafuna uyibulala. Yayotsho eMozambique, yayozifihla khona, yazimela phantsi kweli gama, phantsi kwale fani nguhlatywayo. Ayofani yakhe lingahlatywayo ke ndithi. Ayofani yakhe. Kodwa ke bakhula abantwana kulaa fani ngubani? Unguhlatywayo. Now kuthe kwaba khona isiphidiphidi ke sokungena kwantoni kwe-African Native Congress. Bayibona uNdlovu nohlatywayo kuba iyayigageni ngoku. Bathi makasidibane. Ubesebuyile ke uhlatywayo lo ndithetha ngayo ngumpostile. Eze apha eKapa ezoqokelela ohlathi kuba ohlathi babhilonga phantsi kwamakhoyikhoyi. Ezoqokelela zonke ntoni ezantlangana
zibhilonga phansi kwamagoyigoyi wahlangana noSobukwe uEnoch Sobukwe kwinkonzo yabaprofeti kaTsikane enguhlathi uhlathi nohlathi bancokola uba siyithini le nto noNdlovu. uNdlovu ngubani? uNdlovu inzalelwane kaSigujana ngulo kwakuthiwa uShaka akasayi uba yinkosi. uSigujana etheni ephila wabona uNdlovu uba makamkhawulezele kumkhonto uSigujana ukuze akwazi uthatha ntoni uZulu amkhokele. lo Ndlovu ke ndithetha ngaye inzalelwane yantoni kaSigujana. Ndizama ukuxela into yoba yinkosi okwakhe. Umke ngapha ngemfazwe kabani bani uBhambatha yintoni emfazwe ewe wathi waba ngemfazwe kaBhambatha uyise